Oh my. Massakkut navianartorlalerpugut. Perlilivippugut. Ajoqqikkuma aatsaat uerparnia. Haasimiut ullaakkorsiuttaat aqagu allanut misiliissuaq arlalinnik assigiinngitsunik peqarpoq kisianni uku mamartarnermik. Siiva aamma taamaat imigassaminik aallerami tiguseralaanngorsarami. Takkuulliga kukkeerra. Uangaasi, imaluunniit uagunaasi, sungiusimangaaratsigu ima ittumik matuniittartut, akornusersoqqunngitsut qiviarnikuunnginnatsigu inerput asanneqarneq ajortumik pigalugu. Asuliinnaq qiviarlugu sunaaffa ikkutassat saqqungaanni taannaqaaq asaasoqarneq ajorpoq. Tassa innangarujoortarfigilaarput. Siivatut aqaguluttarfiginngooq. Aqaguluppit? Naa. Qaaliataartarfissarpunngooq una. Illuaraasannguaq. Ilua. Neriniarluta aasiit toqqagassaqangaarmat sissanaavarput toqqaanatta. Naa, qianna taanna. Neriniartarfiit arlaat toqqagassagut. Una, tulliarakkatut una, tulliara. Immaqa inga, immaqa inga, ima kiisanaavarput. Massakkut toqqaassuugutsigu. Aa. Akussaat tamaasa aamma, senneppi, HP, ketchup, mayonnaise, una aatsaat takuara, vinegar. Kiassaaterpullu iluarni. Karissara apuuppoq. Uanga grillikkatulerpunga. Kyllingi, ribsit, mamarunartoq. Qamani nerigatta. Nerisassi qanoq igaajuk? Tassa qaalertuamamait. Maaniileratta aatsaat qaalerluta. Aatsaat qaalerluta nuannaarluta Illit qaalertartukusi aatsaat taava Allaanngilaq Hereford beef stew, mamarlugu kinaassusilaarlugu mamartumik. Kiisami nuanneqqinnaammik neriffissatsinni. Ukuunaarussi ilaa. Taava. Una qaqersartarfik pyramide sissami. Pyramide qaaniittoq. Taava Pirates Beach. Bar and Grill. Bar and Grill. Mamat taqqamaniittut. Kiisami peqqissimananngitsorsuuvoq taqqamani nerilluni ilaa. Una sissami pisuttarfinnguaq aqqutigiloortualerparput. Aamma pitsaanerpaarpasikkami. Ha? Aamma illoqarfimmi. Imaannerugami. Aamma. Imigassartarsimanani taamaannarpallaannginnami. Aa. Qanoq? Tripole og visiten. Info kola kolata el 20 de juni de 1988. Isen Consella de Turisme. Ejemplo, so, José. Atuarniarsaarussaaq. Ullumi neriartoreerluta. Ullumi neriartoreerluta. Maanga vloggi naaginnalerparput. Nuannaaq kiisami inerisassat eqqortut nassaaralugit pikkunakullai. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, aqaguaasiit takoqqissuugut. Bye. Bye. Ajutoornissaarsuaq. Naluara suminngaanneerluta. Suminngaanneerpugut oqanngilaq. Ninth floor. Door opening. Floor 9. Door opening.